hini angdeng Langvoku Development Committee amahang kethek katalon pon. Langvoku along hini angdeng Langvoku Development Committee amahang kethek arni katalon pon. Labangso along Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung alhi sarpo aman pen chetongdun, lapen Borjan VDC Chairman Rajpu Teron chetongdun, lapen rat asai klem bangphu Joyras Rongpi chetongdun, lapen Sarkari Gaonbura Dorsing Terang lapen rong asor, rong arat atum chetongdun rinti. Labangso amei along meiphu Semsing Rongpi chepahemu pensi mesen pen pajut pon. Labangso amei along non kevangji arni Langvoku aphan mesen mesen development asai sitame Borjan VDC Rajpu Teron ahin pen pipajut tekanglo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung ahin pen mesen mesen avarsai kedo-an Langvoku aphan un-an ke keklem kedamji aphan rat athengno lamchak chipi pon. Langvoku along development aphan chojor cholan ahemtun adim, longle kanglem adim, arlong abui kaselam, tovar along atur mate alon kebi aphan lapen kepathu paronglo adim lapen mesen mesen asai pipajut tekanglo. Manja pen Indrajit Teron, Karbi Daily News. Achiklo pen masi cheng-ik longpo, ladak ilitum Langvoku arat atum hoi pen nangkethan nangkemungdun ajoine dak kisuman a-scheme kedeng pon nangdo-iklo, lapen a-scheme amokha ta deng ta deng pon-ik longlo. Laso a-scheme amokha non execution abang ke ilitum December achiklo pen masi cheng-ik longpo. Laso scheme angbong dak nearest ilitum hala entrance gate along amat la block pen kedeng pon playground. Playground abang 5 lakhs a-scheme deng pon-iklo. Lakh 5. Lapen ke laso a-opposite neli abang a-spot abang humri-ik longlelang sita Langvoku traditional market. Laso amen pen ta 4 lakhs abang ke lata deng pon-iklo. Lasi lapuson thakthak ako non bangphu pen ilitum dak arun nangsun thutuk pen an. Dak langthe langplenglo pute ahut pen ke soil erosion, hala longle kanglem haihui a-problem do-ik kok tahai pu ajoine si. Lapu ihi pu ihi aphan, ihi 10 lakhs, ihi 10 lakhs. Boulder fixing labangso scheme ta non do deng pon-ik long. Lasi lapuson thakthak lasi ilitum kadokave itehang areng ba ilitum kadokave ladak la Langvoku waterfall labangso aphan arnam akopai ilitum manang ipacheton ajoine si ilitum deng pon-ik longlo. Lapen non hejong amat lo lata keklem pon-ik longji, patumi het si final neli haladak BDO baideo engineer atum along haihui chingki chethandun long pen labangso scheme ta papleng-ik long. Laso scheme along abang ke lapuson lo, NEC pu, NEC Development Fund la, North Eastern Council Development Fund pu along pen nangkele, kisuman a-fund nangkele do. Lasi laso kisuman a-fund nangkele along pen, akenangsot ilitum Borjan arat aphan isi identity si man-ikdet, Langvoku waterfall pu. Majok le nanghumri sita ahin ahin pen. Non ke pulo putangte ilitum Karbi Anglong arat chole kachihumri kali. Ilitum along dak nangkehumri ke ha Nagaland state pen dama. Ilitum chikoi. A committee to ningkan hini kechok amahang kethek arni ketalon apot neta ning arong chipinlo, lasi ho kahelo chipikok si dak chetong non ning arong lo, lasi pini kadokave chetong sar along mei ta padolo, lasi ladak aphrang ke dak Langvoku adim ke aphrang ke an chingthur nong ke ani vang ta monit do, lasi dak development amen kirbang mesen lo, lasi damang churlo, lasi dak ansose pachingthurji aphan mo pen inut banghini alangtum kipu ason ta sisa pine kevar tap ke pa letter apot methang si letter bompo. Labang ta kematha pangcheng kenangsot. Kadokave kevang atum ta laso abang kematha si me. Idi un-an chepame pu seta kaprek to atum jongsi paheno rong me sisa paheno pine durpo le methang si ta bompo, lasi itum abang ke laso abang awareness abang anuttin ta kematha nangsot, anuttin puver ke heno, amethang methang ta keme aphan matha tangte development ta dopo, lasi pine development alam ta mo aningkan abang ta nangle bomji, dak un-an develop le anta non pa develop po, lasi kadokave atheng ta ne chechaklo, ja dak chechak pu alam, dak paderop ji, arta Karbi Anglong chot kali, for bare bare a-state ta dak nang aning arong chipi, pine cho, pine apor padam, ba pine visitor dak enjoy adim do, lasi ladak pinchong abang mesen-lo, ning arong, lasi field la dolo, field la klembomlo, kala market shed ta non klembomlo, ko la mo pen solar light ta mo alangli pen thanlo, la ta solar light ta dak kala main point along ta ali arai ta dopo, la ketom la December mong lahai ta chunpo, lasi tovar ta aphrang ke ave seta, so tovar ta Mon Bahadur Tamang pen dak Manja ta, so atovar kedo ajoine si monit atum keso ke-un-e pen chenglok, asonte ajo phero kedam kevang ta jor muchotlo, tovar ta me muchotlo. Lason sa kevang ya development ta neli un-an ladak Langvoku adim pamesenji aphan neli ta matha ponpo. Kadokave ta nangcherap dunji aphan dokave ta aning arong nangchipinlo. Lasi neli matha un-an dak pachintoji aphan un-an nang diri sangse pen un-an nangcherappo, dokave ta nangcherap do abang ke dolo, neli ta un-an ajat thip pen.